Îbrahîm ji Qamişlo bavê heval. Nisbet eyda me ya îsal eyd tu bawadirê wê niha xuya dike bes kêm e ji ber kêf û eşqê nîne weke salê derbas bûyî. Ya pêşî derece ewilî ji bo vê nexweşiya ku derketî vê fîruza ku derketî korona û bela bûa û xaseten niha nû întîşar dibe di mentiqa me ya kurdî de mentiqa me ya şerqî di Kurdistana Sûrî de îro ro alem xwe diparêzê û ya di dua xela el esar bilindbûna heqê wana ke heqê mewadê ku ji eydê re dikirin şekir ma şekirê ku dikirin fêlen jî ji feqîra nayê ku bikirin û giran in kîloya şekir 6-7 hezar wereqe ye yani yekê eyde eyda xwe pêk bêne wê kêmeyî 50 hezarî 50 hezar jê re ji feqîra re gelek e û ji têra re ne ne muhim e li cem wan ekê ji ber vênakê jî ew bawadirê eydê ne weke salê ku diçûne jî û kêm e û ew eşqa wilo weke carê û kêf û û bakirin û ev tişt jî nemaye. Ew efrahê berê çûne, kêfê berê çûne. أنا اسمي أحمد وهلا بدي أحدثكم عن شلون يعني بدهم يعملوا في العيد وهيك. هلا بالنسبة لنا العيد يعني العالم أكيد ما عم تلتزم أبدا، يعني عدد ضئيل من العالم اللي ما عم تلتزم ببيته أبدا. يعني هلا نص يعني عدد ضئيل انه حدا هيك عم يحط كمامات والعالم كثير عم ينتشر ويعني تجمعات كثيره هون بالبلد، لهيك ما حدا عم يلتزم بهال بقوانين، ويعني هذا الفيروس كثير قوي يمكن يقتل كثير الناس، يعني هون هلا صار في قامشلي صار انتشر اكثر من اربع حالات، يعني ما نعرف شو نسوي، اظن وانا اقول للعالم انه لازم تلتزم ببيوتها يكون احسن شيء.